Шӑтӑк-путӑк ҫулпа утма ҫеҫ мар, транспортпа пыма та хӑрушӑ. Халӗ М-12 трассӑна юсаҫҫӗ. Куншӑн вара ытти ҫулсем япӑхланаҫҫӗ. Пӑрачкав тӑрӑхӗнче пурӑнакансем такӑр ҫула тинех кӗтсе илчӗҫ. Кӑҫал Чӑваш Енре ҫулсене юсама тӗпрен пикеннӗ. Хальлӗхе 44 ҫухрӑмран 35-шне тикӗсленӗ. Пӑрачкав тӑрӑхӗнче ҫул хӗррисене йӗркене кӗртмелли тата тумалли тӑватӑ ҫухрӑм ҫеҫ юлнӑ. Апла пулсан ӗҫсем вӗҫленнипе пӗрех. Маларах кунта лару-тӑру япӑх тӑнӑ, ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра кӳленчӗксем нумай пулнӑ. Ку вара палӑртнӑ вырӑна вӑхӑтра ҫитме пысӑк чӑрмав туса хурать. Ҫулсем начар пулнӑран ашшӗ-амӑшӗ ачисене шкула яма хӑранӑ. Ҫавӑнпа та ӑна такӑрлатасса кунта пурӑнакансем чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Эпир ку ҫула, конечно, туса парас тесе ӗненмен те, шутламан та. Ҫӗрӗ-ҫӗрӗпе ҫывӑраймастӑмӑрччӗ. Пӗтӗм грохотан ҫак пек мунса тӑратчӗ. Тусанӗ сывлама май ҫуккӑччӗ. Ир тухан пилӗк-тӑваттӑра тоже сывлаймастӑн. Леш тӗтре карса илнӗ пек пӗтӗмпе ҫан пек шап-шурӑ тӑрать. Каҫхине ҫиччӗ-саккӑрта уже каллех пӗтӗм тусан ҫан пек йӑтӑнать. Ну, ку ҫулне туса панӑшӑн, конечно, пӗтӗм чӗререн, пӗтӗм ял-йышран питӗ пысӑк тав тӑвас килет. Чӑваш Енре Каҫал тата Йӗпреҫ тӑрӑхӗсенчи ҫулсене юсамалла. Ку ӗҫсене тепӗр эрнерен пикенӗҫ. Кӑҫал Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнчи ҫулсене те йӗркене кӗртнӗ. Канаш хулинче вара пӗр урам юлнӑ. Ҫапах та ҫулсене пысӑк транспортсем е пӗр-пӗр йывӑр япала турттаракансем ҫӗмӗреҫҫӗ. Ҫак ҫивӗч ыйтӑва татса пама ятарлӑ вырӑнсенче транспорт йывӑрлӑхне виҫекен пунктсем пулӗҫ. Вӗсене тепӗр ҫулччен туса лартӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Анна Центовская, Юрий Марков.